Pa PK. Hei, in nai hon hi in. Na sukha get hon inge. Mi ka tha le hing om hi. Ngo. Kei ni hil hon o. Dan dan number ve. Ipi mi training lai lai hung suboi hon. Ai he, Pa PK, kei ni hil ngam hin tong. Era han, ipi din ati hon he. Oi he, Pa PK, kei ni hil hon tong o. Yer khom so so wa pha lo mo. Kung fu chu don lip tha na ding a ipi din ati o. Ale nang ipi din ati o. Ale insunga kitamna ribap nati ham. Chihna thipna bol thei ho jong iji cha tiu. Dou lal ding bep. Nang chi ni pia na man dia ta. Ipi ka sei e. A spelling dih louvin nei hou hi ta pa sei. Tulai i nam dinmun hin het lou a. Insa inlhang toh kitin te ding jing a i um uva. I ham khat i ti teng ule. I chung thusei ding cha jong um lou. Ei panpi ding u le, ei huhhing ding u. Kuki chapa khat cha um talou hi na het hon lou. Hijeh a chu, a pet pet a eima kihinsuh na ding. Eima kihuhdoh na ding a. Kung fu joh ka jil ta chu. Kung fu beh a kijil a. Themkhat beh kivenna. A kihet lou le. Mi lah a. I vei cha jong kiseng ngam talou. Cha, min tulai a, AK, LMG, M16, a jat jat, meichang meilou min, ning jet a kikoi ta chu me. A chuang chu kidoi lou le min, building sunga kot a kikap nen le. Koiman ma lo thei lou chu. Neng ti le hi, hi ti lam det det, ti bol det det na. Min meichang chang khat in peng ti le. O kichoi nei ta chu me. Nang chun South Indian actor ho dan a vut vai khu kitung liu a kipei ding nati chu me ka dai digi. Nam se hi ve ta. Nang kung fu na kisun pi ke. Khan ka kiphin do la sun jong mai al tham khan na ba de. Meithal meichang ijat nei in lang. Nam sepai ijat nei jong le. Min na nung langa na khut a kan. Iti na bol thei di. Meichang sanga hat jo, thucheng. Army sanga hat jo, pentui. Tuni a, thutah seidoh ngam le, thutah jihdoh ngam ding koi na um diu. Mi sunchang noiya, na leitol a hung a, na in hal van ta, imacha jong sei ngam lou. I taona mol jouseu la, thilha mangpu hounan amang gam tauvin. Ka pu ka pa gam a ka cheng e kiti a. Min, kholgam mi le khopam mi nahi ve eiti le la. Kiging mo nalai. Min sunchang noiya. Na ji na chau. A kaithang diu bou hi na ngau ta. Hung nui nalai ve to. Kan suh di ta. Nui se su nalai ve to. Ipi jeh a kung fu ka jil ham. Hon ta ka seipi hon nei. Kung fu ka jil hi pasei. Ka thanop man ji lou pi. Ole ka khalah man nahi sa hai. I nam dinmun u ka vet le. Kineppi di jong um lou. Kisonpi di jong um lou. Nam lengvai tah hi i hi ka gel ai. Ka pu na di chu. Chu, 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 pa pi ke. Na kisei banga. Nidang a banga chu. Kitoh toh nau le tia chu kan to thu nei chu. Chu ba na gel sang lam ka het lou chu. Ka pu nat nei sang ahi. Na ve ta. Papi ke, na thusei chu lhaset um behseh. Ani, ken thil pakhat kan sei nga o. E, to, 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 pa, to. Sei o, sei o. Sei. Sei o. Kung fu zil jong atha e. Silai jong tha tak tak nei atha. Sipai jong tha tak tak nei atha. Mahsela, thil poimo pakhat a um ani. Ipi ham? Sei tong a Pa Thangpu, apoimo nati pen chu. Apoimo pen chu kasei. Pakai Pathen nei popo le phapen hi chu. Anang le kin, Pakai, Pakai ti jongle, alamkai pipui hon jukhon adop uva, jou le nal a eisot suh, eisot tou le ipi phachom dam? Hina chu, Papi ke, Pathen chu nasunlal behseh tai chu me. Ahi, Pathen kasunlal hite o. Lamkai ho kasunlal hi chu me. Lamkai ho dinga taona kimang jia Pathen in akingaito ding ta chu me. Nangin lamkai ho jong, Pathen jong kisunlal lou ding chu me. Mama chu me. Meusi nung vet, nung vet le. Ipin tha, ipin tha va pan a kisuhmo pan hiu ta chu. Meusi abul a kitha pan nung ngai chu. Lamkai jong hi atha hihen lang, mipi jong hi huilang ham khat a konin atha hung hile phari. Van langa kon hin ipi ham khat hung khel hen lang, iga vet le palum tha anei le pha ding ta. Chuta, tahsa lhagao a kitha phat, kitha pat ding, kibulphu phat ding iti uva ahile, chapang kum 10 noi langa pat ikipat diu ngai ta. Ve tao, chapang kum 10 chunglang chu na, asangkhol hi ga na leu chu, aphung min hung nam ve ta. Ani na chun, kani hung nam ve ta. Athumna khu ina kit ahile, meilou hung nam thi thei kit. Hitabang chapang ho chunga chu Bible chang nam kija doh lou be kit. Tua chu nampi semphau tin, kitup tau tin ati uva hi. Chapang kum 10 noi lang sese naga khop tup tin. Keiman training la na pe ta. Na det thei uvam? Ei, pia tha sim sim sanga chu nampi sepai dimset um hila. Ipi ti ong? Na chi le chu la. Ka sei hi ngai le chun hi jeng chu. Min hung ming a namse thei val e ti chun ahe lou ham Palum. Ta chu, Papi ke sei banga chu. Phung min jong nam lou ding. Thithang jong nam lou ding. Kan jong nam lou ding. Sum jong nam lou ding. Keiman hol na ve ta. Ha, chu te. Ni. Eh, Papi ke khat army ho kan pui e. Sir ti tang. Ipi Papi ke? Eh, sir. Sir, army ho kan pui te. Mi ijat ham? Mi 10 tabang e. Te, ga ve lau te. So he sir, army ho. Dingjang tau. Dingjang tau. Tua hi nangma min cheh nasei ding u. Adang nasei lou ding u. Oh. Nahet nau vam? Ingai Papi ke. Ipi ham Papi ke? Lamkai pu nati diu. Ingai lamkai pu. Nang min ipi ham? Mangtonsat Doungel. Cheren. Ale nang min ipi ham? Lamgoulen Lhungdim. Lamgoulen Lhungdim. Cheren. Nang min ipi ham? Thangkhou Baite. Cheren. Nang min la? Lemingou Kipgen. Nang min? Thangbunsang Haokip. Nangni ucha Tu chung beh a na kichol jing hon le iti ong. Na hung khoh khoh hon. Pasei. Ipi ti ha, ipi ti kit ta. U teni ucha hung na kit hon khu la. Ami a nam ngailutna hung le apha ta chu la. Aphat phat na na kivet di ta chu ma. Ka ngai lel te ve nu. Che roi. Nang min ipi ham? Jangouching. Khatvei sei kit te. Jangouching. Jangouching. Nang um den tong. Nang min la? Semboi Koite. Nang min ipi tai? Lunthensei Kuki. Ipi ka sei kit te. Lunthensei Kuki. Good boy. CNC ding khat um tai la pasei. Nan pui khai. Boinu nang min ipi ham? Chingmon Kim. Chingmon Kim. Mi hijat lah hin nangho thum bouseh hi. Na nam u atheng set e. Adang ho jong hin ngai tau. Hung kitha gol kit tau. Ipi ta kin na phung min u seiyun kati ong. Na min u seiyun kati chu. Tuni a pat a hi, nangho hi Kuki Army nahi tau chu. Tuni a pat a phung min sei na um talou diu chu ong. Khatvei sei kit tau. Palum, ipi kota na nei a nan mi nan pui a? O, mi ama jong nampi a ngailut jeh a kan pui chu me. Ipi kota, ita, ipi ta na sei ham? Boinu nang min ipi ong? Lamnei Khongsai. Lamneihoi Khongsai. Koi phung koi chang a na chu bon na kihet lou a. Ipi ham Khongsai? Tukhel Lamneihoi Khongsai na ti talou di chu. Lamneihoi Kuki na ti di ta chu. Oh. Cheta Kuki sipai nei ta. Cheta chu. Pasei. Hin pu jo ground langa. Cholai. Tua hi training i pat diu ta chu. Amasa penpen a hi, hilanga hin na che ding u. Hilai lamkon noi chat a khu thingphung sangtah khat ana um ve ta. Hicha chu thil khat um ding na ga lah diu chu. One, two. Khongai ta diu. Ipi ham? Pathen koma taona chu i man talou pi chu me. Amasapen a i man di chu me. Hingo de chu u. Na mit sing un lang, taona kiman tau. Tun, nangho che kom tau. Thingphung na ga tham soh kei uvam? Lampi a sum hin kilah pa sese amalang a hung ding tau. Hoilah sum ham o? Kona koi ham? Hepouve, lamkai pu. Koi sum koi pai ahi jong helou. Nangho hi nahiu me, nampi chatvaina. Tukel, nangma a ding ahilouleh, dangka sana, ipi hitaleh, na duchat lou hel diu chu, na lah lou hel diu chu. Hinge lamkai pu. Kengkah. Kengchip. Kengkah. Kengchip. Kengkah. Keng chi. Tua hi, na che diu. Hilai muna khu thingtum, songtum, ana um ding. Aneo in jong, aneo dungjui nan kijoi. Alen jong, alen dungjui nan put diu. Che tau. Mi khat vat ahi la, iti ham? A thingtum gibesa an pu jo lou ta chu. Nanghon hiti cha cha hin pu chu, ipi na bol ong. I gol i pai, a lel, a jou lou um le, hu di chu la, put hu di chu la. Na het lou vu. Nan put sese chu koi un lang, na loi pau a put jou lou chu na ga put hu di chu che ta. Thip tau, thip tau, thip tau. Thip tau. Ding, ding, chit chat tau. I put khom le, jang a chu la na, jang cha khat a nan put tau chu la na. Na che na va na va, a chol, a nang, a lel, a jou lou um jong le, na hu ding u, na dop hu ding u. Ngai ahi chu. Hita chu na bol u le, hiche chu nam sepai ti ta na hung hi ding. Na het uva. Pa Thangpu. Oi. Oh, chomkhat nangin hin kilamkai u na. Pasei, Pa Lum hung o. Eihoi lai khun ga tou cha rui te. Oh. Kal kara. Kal kichi. Kal kara. Kal kichi. Kal kara chi kal, kal chi kal. Kal kara, kara chi. Kal chi ra chi kal. Tau para. Thei tui che mo ti. Than chol tan ti. Chapa ne hel dan chu lunglhai mai pa pi ke. Kei vang ka lunglhai nai sa hi. Iti no, iti ha. Mi aphung na suhmang pi hin chu chu la. Mi nam sepai pan vanga chu aphung la chang ipi na chu suhmang ngai lou chu na. Na chi, na kichi sei kati chu. Asangkhol sut ti chi pa chu. Sut ta. Na sut da, na sut lou da. Sut da me sut, sut ya til sut ta. Sut ta. Sei chi chu a. Kithao di chu me chi chu. Ata, ata, ata. Mi na nya ti la ata. Kithao di chu la. Nom lou hai mo. Oi chu kina. Tungo. Ka thao di ka ti chu. Ka thao di chu. Hiche sangkhol a hin lungmi cho min tin, lungmi cho nat in ti, kitha in ti ta, na kichat a na ngam lou chu na. Tutu dinmun a, i nampiu jong hi. I phung i chang uva hin, lungmi cho a dim e ti hi na het hi lou ong. He na sa sa a, na ki a a, na kikhut, na kikhut, na kikhut a, na kikhut ko gam, na kikhut li gam di ta la. Di chu, di chu. Kun mi pin na phung gui, chang gui chu suhmang pi de ti ham. Lungmi cho sop lha ka chomkhat a von khial peu te ti thu chu me. Thu tam sei hitang. I gel doh jouse a mi nil kal di lou pu chu me. Phung le chang hi i gui i chang man lou na dinga, dictionary a man ding bou hi a. I kiheina, i lamlhah jouse a hi, torch light a man di hi lou pi chu. Among mong a, anam sepai kihil a, training kipe a, evangelist ho ran a. Hata chu kibol ding. Tuni Kuki Army ho training kibol chu ka vet le Sunday school kai toh kilou ve. Kuki Army kitia i cho po chu na hil. Mihem ngailut ji helou chun anampi ti ngailut ding. Nampi ngailut kiti chun mihem ngailut na jil sa masat di chu. Nam sepai jong hi AK-47 a nakipat le uva, eitina lama naboi, naboi, naboi jeng uve. Sepai hi mana meithal kap akiti le, mo tin tong thanop ti hilou pi. Meithal in akapdoh di loi um intin, thun akapdoh di loi um intin, chondan in akapdoh di loi jong um ahi. Tung kilip. Ei, he Palu. Pa Thangpu hin ipi ipi bolsah tam, gave talo. Pa Thangpu, ipi ti dan ham? Ipi nabolsah ham ta chu? Pi Chemul kati gu le kasei thei hi a. Pi Chemul chu iti nasei ong? Kitung kilip kati hi bou chu me. Kitung kilip kati le, abung bu um ta chu la. Kinung hei, kima hei nati di chu, chu chu. Oh, kahe ta chu. Kahe ta chu. Hung ding tau. Tua hi nache diu. Nache nau nalamlhah nauva thilpha bolthei namu uva ahile thilpha chu thanom tah a nabol peh diu chu. Tua hi nache dingu, calling letter namu kahseuva nahung lou diu, namu tengteng ule nahung kit diu ta chu. Tua hi nache nachan uva nalapi diu chu ahile, nampi ngailu jousen thilpha bol ute. Hei, nampi ngailu jousen thilpha bol ute. Hiche kah bouseh chu lapi a nanei diu chu. Nasuhmil lou diu. Nampi ngailu jousen thilpha bol ute. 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 Action. Nangni ucha tuchung beh a nakichol jeng hon le iti ong. Nahung khoh khoh hon. Min la. Nunthengsai Kuki. Ipi kasei e? Pi Chemul. One, two, three. Gal karah chi karah chal. Thu tam sei hitam. Igeldoh jousea mi nilkal ding lou pu chu me. Lam ding tak.